Om Shanti. 10th of July 2025 ni phrang ni murli Om Shanti, BapDada Madhuban. Murli ni grao noh thidu, देह अभिमान छोड़ देही अभिमानी बनो। देह अभिमान छोड़ देही अभिमानी बनो। देही अभिमानियों को ही ईश्वरीय संप्रदाय कहा जाता है। Shiv Baba dinini murli bonoha ansarao khe dehi abhiman ba body consciousness basaoni sangama khe haiger dada, ulining soul conscious dehi abhimani japhinmani sibringdu. Basaoni consciousness, basaoni sangama ha dongbani dara jangning jini atmani shakti akhaiba sine. Odebani se Shiv Baba ansarao ni atma khe himsin impure jaba nuhi ebo Raj Yoga gyan khe riphaiba. Khrip ansarao khebo ulining soul conscious dehi abhimani slamphaimani. Odebani ebo Raj Yoga gyan ni main nangdao thoyaba jaha jar khe masi atma baophuma. Odehe bo consciousness ha dongba baisi jama. देही अभिमानियों को ही ईश्वरीय संप्रदाय कहा जाता है। Sere elei dehi abhimani ba soul conscious stage ha dongba baisi jakha, ulaba ansarao khe ning Ishwar ni community ni thi thiba sane. Jing jarni jarni checking khe khlailama. Jing duha bo Ishwar ni community ni jakha na jayakho? Uli jing Ishwar ni community ni thijaomani like jakha na jayakho? Jayakho thikhala bo stage ha jar khe sgang riphalangma. Dinini murli ni question. तुम बच्चे अभी जो सत्संग करते हो, तुम बच्चे अभी जो सत्संग करते हो, ये दूसरे सत्संगों से निराला है कैसे? Duhani somoi ha ansarao bo spiritual gathering mane braha ansarao bojom jahi Shiv Baba khe wainsudu ba gyan khe khnadu, uliyaba satsang duha khrip gedebo solidu. Niha Baba thidu ki boni ansarao ni satsang khlaiyabani jathai ode gibin satsang ni na jabani gibin jalaiba, nadi graothai ha gibin jabani. Answer thidu, यही एक सत्संग है जिसमें तुम आत्मा और परमात्मा का ज्ञान सुनते हो। यहाँ पढ़ाई होती है, एम ऑब्जेक्ट भी सामने है। दूसरे सत्संगों में ना पढ़ाई होती है, ना कोई एम ऑब्जेक्ट है। Answer thidu, Baba ni ebo satsang Ishwariya Vishwavidyalaya braha eliyaba satsang jadu, oraha atma ode param atma ni gyan khe khnaba maiduni. Atma thikhala soul, paramatma supreme soul. Gibin musi ili spiritual gatherings jayaba ha, satsang jayaba ha, musi hathanabo ili atma ode paramatma ni gyan ni blam ha gabang sainlaiyane. Niyahabo ebo Ishwariya Vishwavidyalaya hala ebo atma ode param atma ni gyan khe ning sainlaiba se, bo khe ning phuriba se ne. यहाँ पढ़ाई होती है, M object भी सामने है। Ebo satsang ha hala phurima nangdu, ansa jalathing, khrao jalathing, khrip bo phuriba se, khrip ni lesson bo si gaja sane. Ansa jalathing, khrao jalathing, sgang gyan ha habyaba jalathing, ba last student bo jalathing, khrip ni phuriyaba smaidik se baosi sene. Ebo phuriyaba ha phurinang, ebo satsang ha dongdu thikhala, boni aim object bo dong. Aim object jakha Devi Devta japhinmani, Lakshmi Narayan japhinmani. दूसरे सत्संगों में ना पढ़ाई होती, ना कोई aim object है। Gibin elei satsang bren ha ba spiritual gathering jayaba hala elei yaba khe phuriya ne, elei phuriya, ode aim object bo giri ne. Ode Baba thidukho, saosi Baba khe wainsumane, boni direction khe follow khlaihi hemphalangma. Ode subung ni phrang devta japhinmani practice khe dengphalangma. Duhani somoi Sangam yug la himsining auspicious se, himsining somoi jubi. Odebani jar khe Purush Uttam, jar khe pure slamphinma guju stage ha jarni atma khe suguphinmane, elevated jahi thangphalangma. Ode Baba thidukho 7 days bhatti ha dongma, mane 7 days ni course khe khlaidada impure buddhi khe ulining pure buddhi slamphinma. Ebo course khe khlaiba mane gibin satsang hala gibin graothai khe se slingriba. Niyahabo ebo Ishwariya satsang hala atma ode param atma ni gyan se riba. Odebani ebo 7 days ni course khe khlaima nangba mane ansarao ni buddhi khe khururimani khlaihi nadi gyan bo khe mithirimani. Ode ebo gyan khe mainang thikhala impure soul ba jini intellect nadi bedehe jahi gajam gomor jahi dongba, bo buddhi khe ulining pure ragao ragao slammani. Gibi Baba khe mithima. Odehe jar khe ulining gujuba stage ha bo aim object khe denghi Narayan japhinmani, baophinmani, jar khe elevated slamphinlama. Dinini murli ni khasaoma, हर खजाने को बाप के डायरेक्शन प्रमाण कार्य में लगाने वाले ऑनेस्ट व ईमानदार भव। Bisli treasure khe Baba ni phrang maikha, bo khe Baba ni direction ni hisab ha khusi ha yawaimane, ode masi honest basa, imandar basa jahi, sere himsining obedient jadu, uli jahi dongphumane. Honest अर्थात ईमानदार उसे कहा जाता है जो बाप के प्राप्त खजानों को बाप के डायरेक्शन बिना किसी भी कार्य में नहीं लगाए। Honest ba imandar, obedient ansa, ulaba ansarao khe thirene, sere Baba ni phrang bisli shakti gun khe maikha, bisli khajana maikha, ba treasure maikha, bo khe boni direction ni hisab ha yawai phalangdu, khusi ha hamsi khlaihi yawaidu ne. अगर समय, वाणी, कर्म, श्वास व संकल्प प्रमत्त या संगदोष में व्यर्थ तरफ गंवाते हो, स्वचिंतन के बजाय पर चिंतन करते हो, स्वमान की बजाय किसी भी प्रकार के अभिमान में आते हो, श्रीमत के बदले मनमत के आधार पर चलते हो, तो ऑनेस्ट नहीं कहेंगे। Baba dini ansarao khe sibringdu ki somoi, jing nadi somoi khe, bedehe somoi khe yawaidu, jing nadi grao senglaidu, nadi khusi dangdu, ode masi masi hang laba ha jing nadi baoma khe ba thoughts khe denghi hemphalangdu. Mlaini grao khe gain dada, ba luguni grao khe khnahi haglai somoi khe haglai ha jamriba, jar khe baobani hathani ha mlai khe baobainang, jarni progress khe baobaibani hathani ha mlai khe baobainang, स्वमन की बजाय किसी भी प्रकार के अभिमान में आते हो। Jani atma ni self respect ha dongbani hathani ha sangama khe baoma ha labunang. श्रीमत के बदले मन्मत के आधार पर चलते हो। Baba ni Shrimat ba code of conduct khe haiger hi jar baoba maibalai le hemnang, thangphalangnang thikhala, ulaba ansa khe honest thiya ne, ulaba ansa khe gibi ansa, honest ansa thiya. ये सब खजाने विश्व कल्याण के लिए मिले हैं, तो उसी में ही लगाना, यही है ऑनेस्ट बनना। Baba ansarao khe sibin dukho, nadi treasure ansarao ne rikha, bula khrip ni hamdaoma ni khlaihi se ne, khrip ni hamdaoma ni khlaihi se Baba yaophaba. Odebani, khrip ni hamdaoma ni khlaihi yaowai phalangma, ulaba ansarao ni honest ansa thi thijaoba se ne, sere Baba ni grao ni hisaba dongdu, hem phalangdu, Shrimat khe follow khlai phalangdu. Dinini murli ni slogan, opposition माया से करनी है, देवी परिवार से नहीं। ऑपोजिशन माया से करनी है, देवी परिवार से नहीं। Baba ansarao khe dini imsin nangyaba grao khe sibringdu. Opposition ba against ulaba jang jama ne, maya jang se jama. Devi family jang niya ne. Ishwariya family jang grao mililaiya nang, dusman jalai nang, opposition jalai nang. Thikhala bola Baba ni direction niya. Jing nadi ni against ha songkhuma nangdu thikhala, maya ni against ha se songkhuma nangdu. Maya thikhala kam, krodh, lobh, moho, ahankar. Ebo five vices jing khe himsining khadingi dengdu. Baba thidu jing maya ni against ha se songkhuma nangba. Subung ni against ha niya ne. Devi family ni against ha songkhuma nangya. Thikhala dinini murli ni saba Baba ansarao khe grao thaigin khe hamsi baoma khakhuma ni sibring phaidu. Dehi abhiman ode dehi abhimani. Dehi abhiman thikhala body consciousness. Sere ansarao body conscious jahi dongdu. Basao ni sangama ha dongdu. Ulabala asur ni community ni sene. Ode sere soul conscious, dehi abhimani jahi dongdu. Jarni atma khe naidaodu, gibi mosol naidaodu. Uliyabala Ishwariya community ni ne. Thikhala jing jar khe naidaoma, distinguish khlaima, differentiate khlaihi naidaoma jing. Bo asur ni family ha na Devi ni family ha dong. Ili checking khlaihi hemdao phalangnang, hem phalangnang thikhala, jing jar khe slai phunang, jing jar khe elevated stage ha lang phunang, guju, atma khe guju khlaihi deng phunang, pure japhin phunang ne.